Nangipatungpal ti Philippine Military Academy iti tree planting activity apaset ti selebrasyon ti maikasang agasot 28 anibersaryo ti akademiya. Sang aribo a pine seedlings tinaimula iti PMA Army Detachment a masarakan iti boundary ti Tuba, Benguet. Napili ti site a pakaimulaan dagitoy ka suporta para iti Master Development Plan ti akademiya a pasayaatan ti lugar a naapektaran iti uram iti April 2024. Iti mensahe ni Lieutenant General Michael Logico, Superintendent ti PMA na bayag a kampanya ti akademiya ti panagmula iti kayo a maaywanan aging ga adumakkel a maayari kadagiti kadete a dumalan metlang iti atidog a panakasanay sakbay a mamuli ti kababalinda a maadaan iti responsibilidad ken agbalin nga opisyal ti Armed Forces of the Philippines. Tarigagay ti PMA ang maadaan iti akam, iti panangaywan, iti nakaparsuan, bayat ti panangipatungpalda, iti mandato da.